Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt mõõdistuste ning märgistuste töövahendeid, mida siis virtuaalses mudelis kasutada, Autodesk Navisworks tarkvara näitel. Me lähtume siin eelnevalt tehtud mudelist, mille nimetasime Navisworks algkursus. Mõõdistustöövahendid kasutama asudes oleks hea, kui me kõigepealt kontrollime, mis on meie ühikusüsteem. Siin Navisworks tarkvaras saame seda teha Options dialoogi vahendusel, klikkides end tähel ning Options ja seejärel Interface ning Display Units. Panen tähele, et hetkel on minul millimeetrid. Üldjuhul me kasutamegi neid ühikuid, milles siis meie lähtemudelid on tehtud. Aga soovi korral saame seda kuva muuta. Võibolla soovime hoopis infot meetrites. Seega lähen dialoogist välja Canceliga. Mõõdistustöövahendid on leitavad ribabaanilt Review. Ja esimese asjana vaatame mõõdistustöövahendi tähenduses Measure töövahendi alt leitavad töövahendeid. Näiteks Point to Point. Klik sellel. Suurendan mudeli mingisse nurka ja seejärel saan valida näiteks ühe punkti, seejärel teise punkti ning Navisworks kuvab mulle siis selle vahemaa või distantsi. Vaikimisi jääb see mõõt siia alles, kui ma peaks soovima seda aga eemaldada, siis kasutan Clear nuppu. Hetkel teen seda. Nüüd kui ma peaks aga soovima mõõdistada mitut erinevat mõõtu ühisest alguspunktist, siis kasutan Measure töövahendit Point to Multiple Points. Klik sellel. Ja näiteks seejärel klikin siin talgmiku bloki juures kõigepealt ühes suunas, et teada saada mõõtu, ja seejärel teises suunas, et saada teada teist mõõtu. Kui ma soovin aga mõõdistada mingit pikkust, vahemaad ja tehes vahepeal ka klikke, siis kasutan töövahendit Point Line. Sellisel juhul saan klikkida näiteks üksikuid punkte, et saada summeeru kogu distants. Klikin Clear töövahendil uuesti. Oletame, et ma soovin aga mõõdistada suvalisi lõike, mida siis summeerida. Selleks kasutan Accumulate töövahendit. Saan klikkida üks punkt ning teine punkt ning teada saada distants ning seejärel üks punkt ning teine punkt ja saada jälle teada distants, aga summeeritult. Ehk siis kaks pikkust on siin summeeritud. Saan mõõta ka nurka, angle, näiteks klikkides ühel, teisel ja kolmandal punktil saan teada nurga. Ja saan mõõta ka pindala, area. Selleks klikin näiteks siin neljal punktil ja hetkel saan siis selle muidugi ruut millimeetrites. Panen tähele, et iga kord, kui ma uut mõõdistust teostan, eelmine kustutatakse ja eemaldatakse. Kui ma soovin aga selle alles jätta, siis kasutan töövahendit Convert to Redline. Klik sellel, see mõõdistus jääb siia alles ja võin klikkida seejärel näiteks mõnel muul töövahendil, et mõõdistada pikkus ja jällegi Convert to Redline. Convert to Redline töövahendit kasutades luuakse vaatepunkt ikka Saved Viewpoints paletile. Seega, kui sulle tundub, et näiteks mudelis suurendades, pöörates, need mõõdud justkui kaovad, siis on seotud vaatepunkti muudatusega. Kui ma klikin uuesti viimati loodud vaatepunktil View, siis need mõõdud ka taas kuvatakse. Seega, tasub Redline kasutamisel ka vastavad vaatepunktid iseloomulikult nimetada. Meil on võimalik objektide vahekaugust mõõdistada ka nii, et me esmalt valime need objektid ja seejärel kasutame töövahendit Shortest Distance. Seega ma klikin kõigepealt Select töövahendil, valin näiteks need kaks toru kontroklahvi all hoides ja seejärel klikida nupul Shortest Distance. See läbi saan kiirelt teada, mis on lühim vahema nende kahe komponendi vahel. Et seda paremini demonstreerida, siis ma võin seda teha uuesti. Valin seekord näiteks kaks järgmist komponenti ja jälle Shortest Distance. Siis on selge, et püütakse leida lühim vahema ja antud juhul on see siin ka nii tähistatud. Seega 3D ruumis saan ma kiirelt kontrollida, et oleks tagatud näiteks vähim vahekaugus. Kui me siiani vaatasime, kuidas olemasolevat mõõtu konverteerida jäädavaks märkuseks, siis lisaks sellele on mul terve rida töövahendeid Redline tahvlil, et lisada piltlikult öeldes suvalist teksti ja ka joonistada nii-öelda tähelepanu pilveke koos kommentaariga. Virtuaalse mudeli ülevaatamisel on need töövahendid üsna vajalikud, sest see võimaldab kiirelt märgistada mingi osa mudelist, seejärel lisada tekst, mida selles kohas või selle komponendiga soovitakse teha. Oletame, et vahetada materjal ja klikin OK. Jällegi seda tehes salvestatakse mul vaatepunkt. Neid märkuseid on võimalik siis kustutada läbi Erase töövahendi, kuid lisaks on meil võimalik jätta ka kommentaare mudelisse. Klikin View Comments nupul, mis kuvab mulle omaette paleti comments. Hetkel on see tühi. Kui ma kasutan aga Add Tag töövahendit, ja suurendan vaatepunkti, kuhu soovin tähist
või märkus lisada, siis kuvatakse mulle ka add comment dialoog ja võin kasti trükkida, kontrollida läbimõõtu, okei. Ja see kommentaar kuvatakse nüüd ka comments paletil. Lisaks jällegi on ka saved viewpoints omaette salvestatud vaatepunkt. Klikkides view ühe peal, naasen eelmise juurde ja tag view ühe peale, jällegi sinna, kus on siis kommentaar ka näha. Kasutan select töövahendit, et töövahendist väljuda. Ja niipea kui ma vaatepunkti muudan, niipea siis ka vastavad kommentaarid kaovad. Kasutan ka clear töövahendit, et mõõdistused eemaldada. Kommentaaride juures on võimalik ka märkida ära, et mis on selle staatus. Selleks saan vastava kommentaari juures teha parema klõpsu ja valida edit comment. Staatus sektsioonis saan valida, kas selle probleemi või küsimusega on tegeletud, on see lahendatud või endiselt üleval. Clicking cancel. Seega selles videos vaatasime lähemalt, kuidas mõõdistada virtuaalmudeli komponente, kuidas teada saada mingit olulist mõõtu, vahemaad, distantsi, pindala, kuid lisaks vaatasime ka, millised võimalused on, et lisada kommentaare või juhtida tähelepanu mingile olulisele nüansile, et sellega peab tegelema või see peab leidma vastuse lahenduse.